nezameniteľný hlas Dalibora Jandu. A Janda, ty co chceš být, až budeš velký? A říkám, já bych chtěl být zpěvákem. Najednou přiletla mi facka takhle ze zadu. Výborně doplní herečka. Teraz musím ale povedať velmi důležitou věc. Dalibor, no? Já nevím zpěvat. Katka Brichtová. Katka, je to vynikajúce. Katka, ako klobúk dole. Akože vy niečo je teraz, kto bude rozprávať? Nenechajte si újsť. Ja som prvú holú babu tiež videl. Štielko. Zábavnú hudobnú show. Janda, poď som. Ty spievaš, nie? Spievam, no. Tak mi zaspievaš, nech usnem. Všetko, čo mám rád. V piatok o 20:35 na Jojke.